Tere hommikust kõigile! Vähemalt kui meie seda salvestame, siis on vara hommik, kui juhuslikult teil peaks olema õhtu, siis tere õhtust kõigile! Olete kuulemas Seinast Seina podcasti. Joo! Ma hoiatasin Sydney enne salvestust, et Sydney, peale seda, kui ma ütlen tere tulemast kuulema, siis ma jätan väikse pausi, et sa saaksid tere öelda. Jaa, aga sa ütlesid praegu, et ole valmis lehvitama, siis ma olingi mingi, kas see on nüüd see tere paus või see on lehvituspaus. Ja siis Maria ei lehvitanud ja siis mul oligi suuke nagu blokk lihtsalt, eks siis ma lehvitan ja ma ütlen tere, tšau striigid, mistiks on... Kui te veel ei teadnud, siis meid saab ka videona vaadata. Nüüd on lehvitamisaeg kõigile, tšau, kes meid YouTubeist vaatavad. Ja selle eest saame me tänada ainult karjääristuudiot, kes on selle podcasti tehniline partner. Ehk teisisõnu põhjus, miks te meid nii hästi näete ja kuulete ja põhjus, miks me ei pea seda salvestama minu kodus voodis tugitooli peal, kuskid põlve osast. Täpselt. Tead, ma võtan üle, ma räägin sulle väikse eluuenduse. Kuulsid, ma ütlesin uuendus, see ei olnud inglise keelne sõna, mis ma ütlesin. Ma olen nii uuendus. Aitäh sulle. Pärnus on suvi. Ja siit nii saab rannas käia. Ja siis kui juba soojaks läks, ma ujumas ei käi veel, on ja. Aga siis kui juba soojaks läks, siis ma juba nagu käisin jalutamas ja siis ma olin nagu, ma jalutan umbes sugest mingi 8-9 kiltast ringi. 8-9 kilometrist? Jah. Okei. Jah. Ei saa relateida. Ja siis sinna, nagu ma jalutan rannast mööda, aga ma ei lähe randa sisse. Ja siis üks päev ma olin mingi, aga miks ma ei lähe randa sisse? Mm. Ja siis ma läksin randa. Ja siis seal oli nii vibe ja siis ma lihtsalt istusin sinna pingi peale ja hängisin ja see oli nii vibe. Ja siis kui ma neid podcasti siis teemasid üles kirjutsin, ma monteerisin kodus videot ja hästi ilus ilm oli. Ja siis mul viskas koppa ette see toas istumine, sest et ma istusin terve päeva toas. Ja siis lõpuks mul oli video monteeritud, aga mul oli asju veel teha. Ja siis ma mõtlesin, et miks ma peaks neid asju toas tegema ja ma lihtsalt võtsin oma läpaka, ma võtsin oma vihiku, ma võtsin oma pastaka ja ma läksin randa ja lihtsalt vaibisin ainuke halb asi selle juures on see, et Pärnus on siuke koht ka nagu naiste rand, aga nüüd see vist on nagu kõigi valasti inimeste rand. Ja see on hästi paljaid mehi. Paljast inimeste rand. Pigem vist nagu on paljast inimeste rand. Seal on kõik nagu, seal on muulirand, siis seal on see nudistide rand, siis on järsku... ma ei tea, mingi lasterand, et nagu kõik on koos. Ja ma nüüd ei oska keralduda ja siis kui ma kõnnin sealt oma kohast nagu läbi, siis alguses ma olen seal tavarannas, nagu kus väga rahvast ei käi, kus käeks siis, kui sa ei taha kokku puutuda, siis sa kõnnid kaks sammu ja sa näed lihtsalt alasti mehi igal pool. Aga siis ma liigun natuke edasi, istun pingi peale ja siis on vibe. Okei, vau. Ma nägin su Insta storyt teile. Ma veel kirjutsin, et kas saad kõne teha, et arutada, mis ma omme podcastis räägime. Ja siis sa olid mingi, ma just tulin randa, et sisu kirjutada. Ma olen mingi, okei, artsy girl. Siis ma nägin su Insta storyt, kuidas sa istusid seal oma märkmikuga. Ja ma veel vastasin, et tundub, et mõtted voolavad päris korralikult. Voolasid. Ja seal oli, nad eile veel lasid purjekad ka vette. No neil oli mingi, sõudeklubi juures lasid purjekad vette ja siis seal purjekaid oli ka näha. No siuke vibe, tead, tuju oli nii hea kohe. Ja siis ma läksin koju pidin ajal tuppa istumine, aga see oli suva. No siis mul oli video, aga mingi 100 jama, eks siis see vibe kadus. Aga rannas oli vibe olla, sest Pärnus on suvi. Ma olen väga uhkes üle. Ja minu väikene eluuendus haakub tegelikult sinu omaga. Ja ma muutsin just oma plaani, millest ma räägin. Okay. Ja selleks on see, et ma olen alla andnud nende episoodide skriptimisega. Kes on võib-olla meid eelmisel hoal kuulanud, siis ma olen palju rääkinud sellest, kuidas ma olin alguses nii närvis podcasti alusades ja ma kirjutasin alati ülidetailselt ette ja eriti siis, kui ma peale oma esimest episoodi sain aru, et mul on kalduvus külalisest üle rääkida, siis ma hakkasin kirjutama punasega neid kohti, kus ma annan külalisele sõna. Ja siis eile õhtul ma olin mingi peki, et meil on homme kaks alast, et ma ei jõua midagi välja mõelda, ma olin nii väsind, nii et tänase episoodi me teeme minu väikeste selliste bullet pointide pealt ja see on nagu üks esimese korda, kus ma ei ole nagu kõike 100% detailist välja kirjutanud. Okei, nii et saame vaadata, kuidas ma hakkama. Aga sul nagu tegelikult jutt jookseb alates, aga ma ei usu, et siit mingit probleemi tekib. Ma arvan, et sul läheb hästi. Loodame parimat. Ei, läheb. Ja tulles nüüd tänase teema juurde, siis me siit nii ka mõtlesime, et okei, nagu sa ka ütlesid, siis suvi on käes, on ju. Suvi tõesti on. Suvi tuleb ja kõik räägivad, et kõik läheb jälle normaalseks ja kõik läheb nii-öelda tava elu juurde tagasi, nii nagu enne oli, kui me kõik pidime koju jääma, eks ole. Ja siis me mõtlesime, et mis siis, kui me teeks episoodi, kuidas me arutame,
Kuidas see viimased, nüüd vist on aasta aega, enam vähem möödas, kuidas see aasta aega kodus olemist täiesti teist elurežiimi elamist meid muutnud on? Ja mis õppetunnid me nüüd suvesse kaasa võtame? Nüüd. Kui, ma tean, mis mõtted teil pähe tulevad, sest mõtlesin, et ma juba tean, et te olete mingi issand jumal, miks te ikka veel räägite sellest, et nagu karantiin on läbi, suvi algab, ma ei viitsi, et midagi kuulata ja see ei ole kuidagi selle mõttega, et me veel korrutaks asju, millest juba kõik rääkinud on, aga nagu tegelikult ma olen suht kindel, et mitte keegi meist ei välju sellest viimasest aastast ajast sama inimesena. Tuleb suvi, minul on väga suur sotsiaalne ärevus, millega hakkama ei saa, millest ma kindlasti siin episoodis räägin. Tulevad igast peod ja üritused, kus kindlasti on palju pingelisem kui varem ja me lihtsalt tahame enda kogemust jagada ja Sidnil vist on rohkem selline story time, kuidas tema jaoks kogu see kulges ja mina panin lihtsalt mingid õppetunnid või tüansid, mis ma tähele panin ja millega ma nüüd tegelikult suvesse minnes arvestama pean. Ehk kokkuvõttes selline vaimse tervise jutt seoses sellega, millist inimest me nüüd peale aasta aega kodus istumist oleme. Jep. Vot. Täpselt nii. Ja mina alustan, jah? No, eks ma siis alustan? Alusta. Esimene asi vist, mis nagu, ma ei ole kindel, kas see üldse on seotud kogu selle karantiiliga, sest ma võin lihtsalt olla laisk. Aga minu suhe trenni tegemise liikumisega on alati olnud selline ebamäärane, sest ma nagu tegin väiksena trenni, aga ma ei olnud kunagi see nagu sporditüdruk, et jaa, mingi nagu mõde mängis võrkpalli või ma ei tea, käisin kuskil kergejõustikus, nagu jah, ma olin trennides, aga see ei olnud kunagi mingisugune väga kirglik asi minu jaoks ja kui see koju jäämine tuli siin eelmise aasta kevadel, siis algus oli küll jube lahe, et jaa, lähen jalutan, tee muud kui stoorisid, siis läks meie kuuaga mööda ja ma reaalselt ei lahkunud nagu nii-öelda jalutamiseks või enda liigutamiseks oma toast mingi pool aastat. Nagu, kui ma absoluutselt ei sundinud ennast liigutama, siis seda ei juhtunud. Ja kõige parem osa selle juures oli veel see, et see oli kevad, see oli 11 klass, see oli nagu uurimistöö, hästi palju asju, mul oli väga palju tööd, milles ennast matta. Ja ma arkasin hommik üles, ma tegin kohvi, mis siin arvuti taha, ma panin õhtul arvuti kinni, ma läksin magama. Ja tol ajal see nagu isegi tundud nii suur asjana, ma olen suht kindel, et kõigil oli natuke midagi sellist. Nüüd, kui sellest juba aastaga möödas on, siis ma alles olen hakkanud mõistma, kuidas sellel on pikaajalise mõju ja ma tegelikult, sellest ma räägin ka ühes järgnevas punktis pikemalt, kuidas tegelikult see kodus olemine andis mulle motivatsiooni tegeleda selle trenni ja liikumise asjaga ja seda rohkem teadlikumalt oma igapäeva rutiini paigutada. Ma võin siit väga hästi nüüd üle võtta, sest et mul oli täpselt sama, no see läheb nüüd väga tiibiks, mul on kuidagi hästi positiivne tujus, aga ma ei tea, kui tiib juttu ma saan rääkida, aga ma olen vaata USAs enne seda karantiini ja ma tulin USAs tagasi ja ma jõudsin täpselt niimoodi Eestisse kolida, et täpselt siis tuli karantiin, kui ma juba Eestis olin. Ehk siis õnneks ma jään USAsse kinni, ma jään Soome kinni, ma sain nagu ära tulla sealt on. Jumal tänatud. Aga, no reaalselt. Aga USAs, no ma ei liikunud absul ja ma sain iga õhtu jäätist, et see oli nii odav. Ben & Jerry's jäätis oli alla 4 euri või dollari, mis on mingi 3,50. Ma sain iga õhtu seda. Chipotle, no nämma. Ja siis ma olin seal küll, ma olin 3 kuud seal ja ma olin kogu aeg mõtlesin, et ma tegelt nagu võiks liikuda ka, sest ma sõitsin igale pole autoga, kõik vahed on pikad, mida iganes. No ma ei liikunud. Ja mingi käisin uimus vahepeal. Ja ma võitsin seal nagu juba juurde, sest et ma sõin iga õhtu jäätist. Ja siis ma tulin Eestisse. Ja mul oli nagu plaan, et tavai, et ma tulen USAs tagasi, mina hakkan trenni tegema, mina hangin endale personaal treeneri, ma teen endale juuksilepingu. No ma ei teinud, sest et karantiin tuli. Ja siis kuidagi selle asemel, et nagu kodus midagi teha, mul oli täpselt sama, et nii harjumalt uus situatsioon ja ma istusingi lihtsalt kogu aeg kodus ja ma vahepeal käisin rattaga veid sõitmas, aga ka nagu mitte palju ma ei liikunud ja ma sõin nagu tohutult niimoodi, et kui vanama saatis mind poodi, siis ma läksin poodi ja ma ostsin alati endale jäätise nagu autosõiduks koju tagasi snäkiks. Ma sõin nii halvasti ja nii palju, et ma võitsin selle nii lühikese ajaga veel seal karantiini ajal nii palju juurde, mis tõttu ma nagu kukkusin omadega nii sügaval auku, ma ei ole mitte kunagi nii tumedas kohas olnud see nagu enese viha, mis mul oli ja see, kuidas ma ei nagu lihtsalt olingi ma, selles osas, et ma olen alati oma tundeid ja asju peitnud ja mitte keegi kunagi ei tea, mida ma nagu mõtlen ja tunnen,
getting better at that, aga siis mul ei olnud nagu raske seda peita, kui sit mul olla oli ja kui nagu madalal muumadega olin ja mitte keegi ei teadnud ja kõik oligi mingi Sydney on ja siis ma mingi jah, jõu, mängime Minecrafti, mingi ma ei tea, lähme veel ja siis kui nagu karantiin läbi sai. Aga tegelikult ma olin nii halvas kohas omadega ja see oligi nagu, ma siis mõistsin, et noh, ma olen alati nagu mingi inimestest ka eemale hoidnud, mulle nagu väga meeldib üksinda olla, aga siis see hetk ma mõistsin, et okei, et ma võibolla vajan veits nagu inimkontaktiga, et seal oligi kõik võibolla. See, võibolla tõesti, ja seal oligi kõik see, et ma ei liikunud, ma toitusin nii halvasti, ma ei näinud mitte kedagi peale oma vanaema ja see, kus ma lõpuks omadega olin, kõige halvem koht, kus ma üldse olnud olen. Mul on tunne, et kuna see alguses oli kõik nii uus ka, siis ma arvan, et me kõik ütlesime endale, et kõik on praegu kodus, see on ajutine, et kõik praegu umbes ei tea mitte midagi päevad läbi, kõik on oma voodis terve päeva ja nagu see tõeline switch võibolla käiski siis, kui sa said aru, et okei, see ei ole ainult paar kuud. Yeah. See ei ole, no suvel vist korraks oli nagu normaalne tunne jälle, aga et see ei ole nagu ainult natuke aega, et see võib olla mõneks ajaks meie täiesti uus normaalsus ja ma ei tea, kas sul oli see sama tunne, aga nagu see hetk see kuidagi eriti süvenes, sest sa said aru, et sa ei saa enam selle taha peita, et taas on midagi ajutist ja midagi erakorralist. Ja mis mind sellest kõigest välja aitas, see oli nagu nii väike, no mitte väike asja, aga mu sõbranna saatis mulle Facebooki postituse, et eri korgu otsib oma saatesse inimesi ja ma olin mingi nii, ma kui ma niimoodi jätkan, ma reaalselt rullun siit majast välja, ma ei saa trepist enam, see nagu väga halb oli. Ja siis ma olingi mingi, samas nagu, et mis mul kaotud on. Jah, see on piinlik minna telekas olla mingi, tere, ma kaalun nii palju, mul on siuksed probleemid, ma ei jaksa trepist üles kõndida, ja, aga et please orks aita mind. Aga siis ma olin mingi, et samas nagu ma oleks aeg, et ma lõpuks midagi endale teen, sest ma olen alati olnud see inimene ka, kes teeb kõike teiste jaoks. Ja siis ma tundsingi, et kogu see nagu karantiini algus ja see, kus ma omadega olin, näitas seda, et siit nii sul on aeg endaga tegeleda. Ja siis ma kandideerisin sinna saatesse ja siis ma sain ja sinna saatesse. Ja see nädal aega ainult, mis me seal olime, tegi muu peas nagu 180 graadilise pöörde. Sealt laagrist ära tulles, Pärnusse koju tagasi jõudes, peale 7 päeva, ma olin enesekindlam, kui ma reaalselt kunagi varem olen olnud, ma olin endaga rohkem rahul, kui ma kunagi varem olen olnud, mul oli nii palju motivatsiooni, mul oli nii palju tahtmist ennast avastada, ennast edasi arendada, ennast leida, et ma reaalselt olen elulõpuni tänulik sellele, et mind võeti TV3 saatesse kallid kalorid. Ehk ühesõnaga, kui teil oli ka karantiinal raske, minge siis teile saatesse? Põhimõtteliselt, jah. Aga mis sa arvad, mis see nagu, mis seda, noh, peale selle, et see oli see saada ja see oli eri korgu ja kõik see, no, mis seal põhimõtteline nagu erinevus oli, mis muutus su nagu mõtteviisis, et sa olid nii enesekindel ja et sul oli nii palju parem olla, et ma saan aru, et inimesed, kes võibolla kuulavad, kes võibolla endiselt tunnevad, et nad on natuke selles augus, et noh, mis iganes kujul, mis sa arvad, mis see oli, mis lõplikult selle muutuse su mõtteviisis tegi? No esiteks pikemaajalisem inimkontakt ja inimestega suhtlemine tuli tagasi ja meil oli seal hästi palju nagu, oligi see, et sa saidki endale keskenduda, aga noh, karantiinis sa olid ka ise endaga, aga kes see viitsib endaga tegeleda ja päriselt nagu keskenduda ja seal sul anti, meil anti nagu need võimalused, olidki mingid spirituaalsed, inimesed käisid rääkimas ja said nagu päriselt endale keskenduda, enda peale mõelda, endaga tegeleda, sest et keegi surus selle sulle nii-öelda ette. Oleks me edasi läinud, ma oleks olnud mingi, jumala suva, mida ma arvan, ma ei tea, mingi olen edasi, aga kuna mul ei olnud seal muud võimalust, kui ennast nii-öelda arendada, siis ma arvan, et see on see, mis aitas nii palju kaasa ja miks ma paremasse kohta jõudsin. Ma loodan, et nagu vähemalt nüüd, kui no meil on hetkel juuni tegelikult juba, kui nad seda, kui noh, inimesed seda episoodi kuulevad, on juba juuni lõppe, kus on nagu mingi mõne nädala pärast. Või tegelikult juuni keskel on, suvi põhimõtteliselt nüüd algab. Ja ma lihtsalt väga loodan, et nagu see uus, minul tuleb alati suvega uus energia. Eriti see, et me saame reaalselt rohkem kohtades käia, võibolla just neile, kellel samamoodi inimkontakt ära langes või nad, ma ei tea, jäid suhtlema ainult mingite teatud inimestega, siis nüüd on võimalus seda ringi jällegi suurendada ja enda need oskused jälle üles leida. Jah.
Kus juures ma praegu vaatan, mul pond üldse plaan rääkida sellest punktist järgmisena, aga see lihtsalt haakub nii hästi siia. Lase tulla. Ja see ongi lihtsalt seotud nende samade sotsiaalsete oskustega, millest just rääkisin. Ja mul on tunne, et kui kõikide teiste jaoks on see aasta aega kodus istumist, no kui me võtame selle ühe suve välja, mis mina isiklikult olin terve suvi põhimõtteliselt haige, ehk minu jaoks oli nagu kõik üks suur karantiin ikkagi, aga ma tean, et ikkagi paljud jaoks mingid üritused toimusid, see oli korraks oli nagu parem, mis tuli jälle sügis. Oli küll, jah. Ja mul on tunne, et kõikide teiste jaoks on jälle olnud nagu pool aastat natuke rohkem sellist kodus olemist ja kõik tahavad minna välja, kõik tahavad minna mingi õhtusöögile, peole, inimestega suhelda, inimestega olla. Ja mina pole saanud nüüd, noh, pool aastat natuke rohkem väga väljas käia ja ma ei taha enam. Saad aru, ärge öelge mu sõpradele, ma loodan, et suvel mingid üritsed ei toimu, et ma ei peaks minema. Saad aru, see on reast, mul on tunne, et karantiin tõi välja minus selle kodukana, mis minus alati sees oli ja nagu mul see andis mulle võimaluse ennast lihtsalt kodus töösemata ja mitte minna välja. Ja nagu, ärge saage valesti aru, ma ei ole tegelikult üldse introvert, ma ei ole seda, ei, see ei ole ma ei räägi, nagu ma suhtlen väga vabalt ja see on reeglina nagu ka nauditav mulle. Lihtsalt kuidagi ma, nagu mul see sõprusringkond tõmbas või nagu see läks nii väikseks, ma suhtlesingi mingi kolme inimesega ainult ja nüüd nagu isegi võõrast inimestega suhtlemine ei tekita mus nii palju stressi, kui nende inimestega suhtlemine, kellega suhtlus ära on vajunud. Ja nagu ma tean, ma ei saa olla ainuke. No, ma praegu mõtlen, mul on täpselt vastupidi. Eks ole? Sa oled täpselt see kõik, kes ma siia kirjutasin. Kõik teisad, aga mitte nagu mina. Armastan olla halm asj. Eks sa tunned ka, et sa oled elevi ja ikkagi välja minna? Jaa, aga sest et ongi mina olen see, kes sina praegu tunned, et sa oled jõudud. Ma olen seda terve elu olnud. See, kes istub kodus, siis kui maailm lahti on, siis Sydney on kodus. Sydney on arvuti taga, ta mängib oma netisõpradega arvuti mänge, vaatab päevad läbi Netflixi, ta ei käi, ta ei puutu päriselt inimestega kokku, sest et ma ei julge, ma reaalselt kardan inimesi. Ja no siiani kardan. Muud. Aga nüüd mul on küll selline tahtmine, et ma ikkagi tahan teha ja ma tahan minna, sest et ma tean, kuhu see mind varem viinud on, et ma ei käi ja ei tee. Ja siis ma pean veits ennast suruma, aga samas see tuleb nagu suht loomulikult ka. Mm-hmm. Et noh, mina küll ei looda, et üritsed ära jäävad. Ei nagu, siis ma mõtlesin, et ikka oleks tore, aga ma arvan, asja lihtsalt selles, et okei, nüüd me langeme natuke kõrval teemasse, aga mul tuleb see nüüd oluline asja, millest rääkida. Ma ei ole naturaalselt kunagi olnud peohing. Ma ei ole nagu, ma tahan pidutseda, ma tahan hullult tantsida, nagu ma olen alati olnud, või noh, mulle meeldib mõelda, et ma olen alati olnud lõbus, et ma ei ole nagu väga igavolt, et ma ikkagi, kui ma juba lähen, ma suhtlen, aga see faas elust, kus ma nagu väga-väga tugevalt pidutsesin ja väljas käisin, nagu see faas tekis ainult sellepärast, et ma ei osanud muud moodi ennast välja elada. See oli selline lühike aeg, aga selle aeg, kus ma olin väga stressis ja ma ei osanud seda stressi muud moodi sellega hakkama saada. Nüüd, kui ma olen veidi suuremaks saanud, ma olen leidnud viisid, kuidas stressi maandada, mis ei ole pidutsemine, siis mul ei nagu ole põhjus seda teha enam. Nagu ma magan piisavalt, okay. Mul on head, tervislikud, toredad inimesed, ma ümbergelega ma räägin, ma journalin, kirjutan oma tundeid välja. Ehk nagu mul ei ole seda sellist nagu mingit rebel sellist Mariat kuskil sees, kus oleks mingi jaa, lähme pidutseme, nagu, lähme tantsime hommikuni, nagu ma tahan minna kelle üks koju magama ja ma ei tea, mida ma teen, nagu suvi tuleb, ma ei pääse sellest, kuidas ma teen selle endale nauditavaks, ma ei tea. Aga sa ei pea tegema seda endale nauditavaks, sa ei pea tegema midagi, mida sa teha ei taha, sa ei pea sundima ennast kuskile, kus sa ei taha. Jaa, aga jälle siis mul on FOMO, ehk fear of missing out, neile, kas ei tea. Raske situatsioon, ma ütlen. Ses mõttes, et ma lihtsalt räägin seda sellepärast, et ma tean, et keegi peab veel selline olema. Kindlalt. Ja tegelikult me Sydneyga mõtsime, et oleks üli lõbus, kui nagu enamus meie podcast episoodid on sellist arutlevad. Siis ma mõtsin, et nii palju asju on, kus ma tahaks teie käest, kes te kuulate, küsida, et kumba, nagu keda, millist tüüpi inimestel me ei kuulata seas rohkem. Ja siit tuleb meie esimene poll question, millele te saate mu Instastories vastata ja no jõuavad vastata need, kes esimese 24 tunni jooksul seda kuulavad. Mm-hmm.
Kas teis tõi ka karantiin välja kodukana? Ehk nüüd ei taha enam välja minna, et oleks hea meelega kodus. Nagu ma elasin selle nii-öelda mitte nii toreda osa läbi, mul oli ebamugav ja nüüd ma olen nii ära harjunud. Yeah. Ja noh, teine variant on see, et te olete ikkagi nagu Sydney ja nagu normaalsed inimesed, ehk kõik tahate välja minna nagu kõik teised ja kindlasti paljud kiruvad, et Maria, mis mõttes sa loodad, et üritused jäävad ära? No ikka oleks tore, aga samal ma olen nagu... nii palju stressi lihtsalt. Ja ei, ma kujutan ette küll. Ja samas nagu, no mingid üritused juba on ära jäänud, need nendest pääsesid, aga kõigist vist ei pääse. Ja. No ma lihtsalt üritan, ma annan teile teada, kui ma olen midagi välja mõelnud, ma annan tulevastes episoodides teada, kui mul on mingi mõtteviisi muutus käinud ja kui ma olen selles osas paremaks saanud, aga hetkel on minu tunded ja mõtted sellised. Okei, okay, jah, ei, väga fair. Mul on nii lampsid nagu minna, see on okei. Okay. Sest et muu teema on jälle nii tiib. See on ja mul okay. ei ole üldse tiib tuju praegu ja mul on alati tiib tuju. Seega... Kusjuures, mida ma olen tähele pannud, on, et kui sa plaanid millestki tiibist rääkida, aga sul on endal parem tuju, siis nagu vahel isegi töötab nagu paremini välja. Okay. Sellepärast, et noh, ilmselgelt see on tõsine teema, aga siis sa ise nagu ei lähe sellesse liiga sisse, vaid saadki kõrvalt vaatajana rääkida. Okei. No... noh, nagu ma siin juba mainisin, siis tänu sellele saatele ma sain hästi palju enesekindlust juurde ja nii tiip jutraselt. Ma panen prillid, et siis ma ei võta okay. nii tõsis. Et... panen prillid, et... Nii, tsau, kõigile, kes videot vaatavad, mul on väga ängsad oli Ekspressi prillid ees. Põhimõtteliselt, mul oli siuke, noh, siiani tähendab on väga siuke eneseavastusperiood. Ma alles 21-aastasena, no siis ma olin 20 veel, ka vana, aga nagu alles siis kuidagi julgesin erinevaid aspekte endast leida ja avastada ja mõelda ja oligi nagu peale saada, et ma kohe hakkasingi, ma, nagu kõige lihtsam asi, mis oli, ma hakkasin erinevaid nagu stiile enda peal katsetama, ma võtsin TikToki lahti, vaatsin, okei, okay, ta näeb siuke välja, tal on siuke clothing on ja las ma proovin ja läbi selle olen ma nagu endas ka, nii, nagu umbkaudselt räägin, aga nagu ikkagi läbi selle nagu stiili asja ei, mis nüüd prillid on ilolid vabandust läbi selle stiili asja ma olen nagu leidnud endast nii palju erinevaid aspekte ja ma mõtlen, kuidas ma räägin nüüd hästi umbkaudselt, aga nagu loogiliselt kui sa ei taas, ei pea rääkida ei, ma tahan, okay. aga tahan umbkaudselt rääkida ja. Nii, ma loen, mis mul siin kirjas on. Uh-huh. Ma julgesin avastada ennast aspektides ja proovida endast rohkem aru saada ja mõista aspektides, mida ma varem ei olnud julgend proovida ja julgend avastada. Ehk ja... kui ma proovin su sõnu ümber sõnast, et äkki siis nagu, noh, saad ise ka kinnitada, kas ma saan õigesti aru. Mm-hmm. Ehk sa alustasid millestki, mis on just kui nagu väga pealiskaudne stiil, sa räägid riietes siis on ju, nagu välimusest, katsatsid need asju, mis sa nägid, aga selliste lihtsamate asjade katsetamine viis sind hoopis sügavate nii aru saama ja. Teise endast. Ja, täpselt. Wow. Ja see nagu läbi nii lihtsalt asjade enda see avastamine üldse see tunne, kui sa lõpuks nagu saad aru asjadest, et miks sa mingid moodi mõtled, miks sa mingid moodi käitud, sa leiad nagu põhjendused nendele mustritele, mille tõttu sa nii kaua nii kadunud ja nii segaduses olnud oled, on reaalselt kõige parem tunne ja ma olen seda selle nüüd nagu peale siis saadet alates siis sügise nii-öelda karantiinist nii palju tundnud ja no reaalselt happiest I've ever been, noh, kallakutega ja mägedega ja niimoodi on ja... Nagu ikka. Aga ma kirjutasin siia oma nagu notesidesse, et neile, kes ei mõista, matemaatika näide. Ma mõtsin neile üli hea matemaatika nagu näite välja mu jutule. Võibolla see siis natuke make sense ilma, et ma peaks nagu päris sõnu kasutama. Nii. Sul on matemaatika tehe, on ja? Nii. Ja siis sul on igasugused erinevaid neid... mis see sõna on... Numbreid? Ei, need skeemid või nagu need, mis... Valemid? Valemid, täpselt. Sul on matemaatika tehe, sul on hästi palju erinevaid valemeid seal juures. Mm-hmm. Kõik nagu sobiksid, aga siis kui sa nagu katsetan neid valemeid selle tehte peal, siis ta nagu vastus on ikkagi vale, on ja, et ta ikkagi ei toimi. Ja siis sa oledki täiega nagu lost, et no kurad, vaata kui palju neid siin on ja, et milline on see õige, milline toimib.
Ja siis sa lõpuks leiad selle õige valemi, mis läheb läbi ja siis sa paned selle sinna tehtesse, sa võtad selle kasutusse ja see toimib ja sa nagu saad selle oma vastuse, sa saad selle ülesande tehtud ja see tunne, nagu siis kui sa seda matemaatikat teed, saab mingi wow, siuke rahulolu tunne, wow. siuke uhke tunne ja seda ma olen väga palju tunnud karanti ajal. Esiteks, mul on nii hea meel su üle, sest nagu ma arvan, et identiteedi kriis ükskõik mis tasemel. Ja. Kas me räägime riietest, kas me räägime millestki hoopis sügavamast, mis iganes. Igal ühel on see natuke unikaalne või no täiesti unikaalne. Ja see on asi, mida mina olen tundnud ja ma olen täiesti kindel, et enamik meie kuulajad on tundnud. Kindlalt. Nii et see, et sa seda jagad, on väga vahva. Ja mul on nii hea meel, et see jõudis ka sinna... Nii-öelda, no ma ei ütle lõppstaadiumisse sellepärast, et inimestele me ikka arenema kohe edasi, kõik võib ikka muutuda, aga et see jõudis ikkagi sinna rahuloluni, et see ei ole sinu jaoks nagu midagi nii frustreerivat ja nagu... See teeb nagu, kui sa nagu saadki oma mustritele nagu kinnitused asjad, see teeb sinust ka nii palju parema inimese ja ma ei ole kunagi arvanud, et ma olen halb inimene, kui ma näen, kui palju parem inimene ma nagu tänu sellel olen. Ma mäletan kunagi... Siis kui te Kirsi Chillit tegite, siis te rääkisite ka, Viki eriti rääkis, oligi mingi, mis isegi täpselt ei mäleta, mis jutse on, aga rääkis mingi, kuidas ta teab endast mingi seda ja ma kuulasin seda episoodi tööl, ma korjasin tomateid samal ajal, ma istun kärvu peal, mis mingi ratastega sõidab torude peal ringi, korjan tomateid ja ma lihtsalt hakkasin nutma, sest et Viki jutu järgi ma sain aru, et mul ei ole õrnematki aimu, kes ma olen. Ma ei tea, mis mulle meeldib, ma ei tea, kes mulle meeldib, ma ei tea, kus mulle meeldib olla. Ma ei teadnud, mida ma tahan elult, täiesti nagu null. Ja siis Viktor on seal mingi, minu eluplaan on see. Ja ma kuulan ja ma lihtsalt nutan töö juures tomateid korjates. Wow. Ja siis nüüd nagu tagasi vaadates sellel hetkel, ma tahaks nagu seda siit lihtsalt kallistada ja öelda, et kõik saab korda. Ma arvan, et või selles mõttes, ma saan väga hästi aru ka, kust Viktoria tuleb, sest kui keegi te olete Viktoriat kuulanud näinud, ta on väga selline inimene, et sul on plaan ja see järgid seda ja ma osaliselt mõistan täiega seda, sest ma olen mingil moel samasugune, mul meeldib välja mõelda plaan ja siis kõigile kuulutada, et vaat see on minu plaan. Aga minu meelest see identiteet ja kõik need küsimused, kes ma olen ja mida ma elus teha tahan ja kõik see, see on asi, mille sa ei või mitte kunagi kindel olla. Mm-mm. Ehk minu meelest, mida avatum sa oled, mida rohkem sa embraceid seda, et mul pole aimugi, seda vähem sa nii-öelda setupid ennast sellesse olukorda, kus kõik läheb valesti, kõik läheb plaanist mööda. Yeah. Sellepärast, et oh my god, jah, ma lugesin seda, ma vist olen isegi rääkinud sellest siin podcastis, kui ma lugesin seda Mark Mansoni raamatut, Orange'i raamatut, The Subtle Art of Not Giving a Fuck, famous raamat on ju, ja seal ta räägib, et mida... kitsamalt sa nii-öelda ennast identifitseerid, mida nagu spetsiifilisemalt sa oma peas mõtled välja, milline inimese olema pead ja oled väga kindel selles, seda rohkem sa suurendad seda tõenäosust, et sa pole endaga rahul, sest iga asi tundub ähvardavad su identiteeti. Yeah. Oletame nagu, mina mõtlen iga päev, et issa Maria, sa oled ikka nii töökas, sa oled ikka nii tubli, vau. Ja siis üks päev ma lihtsalt näiteks ei jaksa või ta on rahulikumalt võtta, siis ma olen kohe mingi, et jah, aga mina peaks see töökas inimene olema. No see ei ole võib-olla kõige nagu realistikum näide, aga saad aru, mida ma mõtlen. Point tuleb läbi küll sellest, jah. Ja isegi kui, noh, mul on väga hea meel, et sa nagu ennast hästi tunned ja sa peaski tundma. Ma olen täpselt see, et kui sa juba tunned ennast hästi, siis naudi seda, nagu elas juba läbi. Aga samal ajal, noh, sa ei tea kunagi, millal võib jälle tulla aeg, kus on mingi, ma ei tea, ma oskas teisti kõles öelda, nagu mingi, ma ei tea, suur asi juhtub su elus või nagu transitional periood, kus sa jälle palju muutud, neid aegu kindlasti tuleb. Ja mida avatumalt me sinna lähme, seda nii-öelda, ma ei oska sinna kokku võtta teha, et, ja, ei, et mida avatum sa ise oled, seda vähem iga asi tundub kogu su nii-öelda eluplaan. Ja seda lihtsamalt su elu kulgeb ja seda lihtsamalt sa saad neid muutuseid vastu ka võtta. Vau! Wow. Mis jutt? No kuidas me siia jõudsime? Reaalselt kuidas jõudsime? Nii et ühesõnaga, mul on väga hea meel sulle. Aitäh sulle. Tahad sa veel midagi kokku võtta selle teema osale lisada? Ei taha. Okei, okay. No siis ma liigun vaikselt edasi. Yeah. Ja üks asi, mis minu jaoks on üks nendest asjadest, mis karantiini ajal muutus ja mida ma kõige rohkem nii-öelda panen oma edasisse ellu ka, on seotud tööeetika, produktiivsuse, kogu selle maailmaga. Mm-hmm. Nüüd ühelt poolt
kogu see kodus istumine, sa saad aru, kuhu su aeg kaob. Sa saad aru, et sa, sul, nagu, su aeg ei kao enam selle peale, et sa lähed kooli või lähed tööle ja siis koolis või tööl sul on vahajad või lõunapausid ja sa muud kui tiksud, sa tiksud, et seda aega täis saada. Võt sa oled kodus. Sul ei, nagu, sa hakkad aru sama, kuhu su aeg kaob, mille peale sa oma aega raiskad. Ja minu jaoks algus oli nagu väga palju lubav. Ma olin mingi, oh, jaa, ma saan palju efektiivsemalt tööd teha, et ma olen ikka nii tubli, et nagu ma võtan poole kiirema aja kõik oma kooliased ühel päeval läbi, et nagu ma ei raiska nii palju aega, nagu ma koolis muidu raiskan. Ja siis kiirelt ma sain aru, et koolis need vaheajad ja mis iganes pausid sul on, need on pandud sinna põhjusega, sest üks inimene ei jaksa 6 tundi järjest õppida. Ja noh, algus oli kõik väga tore ja siis üks, et ma sain aru, et ma õues ei käi, ma lihtsalt töötan kodus. Jumal tänatud, et siis tuli suvi, kus ma natukene, noh, haiguste ja kõige pärast, ma lihtsalt olen sunnitud natuke rahulikumalt võtma, aga kuidagi kogu see aasta, võib-olla see on ka selles, et ma olen ise nii palju vanemaks saanud, nagu miski pärast, kui sa oled 18 lihtsalt minul 18 vähemalt, on tõesti nii vana. Ei, nagu mu peas kõik muutus, mul on okay. Tunne, et nii palju arusaamasid ja põhitõdesid mu elus muutusid, et võib-olla see on nagu osa ka sellest, aga ma olen esiteks nüüd sellest karantiinist välja tulles, produktiivsem, kui ma kunagi varem olen olnud, aga ma saan oma asjad poole kiiremini tehtud, sest ma tean, millal on õige aeg teha paus ja ma tean, et ma ei pea hommikust õhtuni midagi tegema. Yeah. Wow. Kõige imelikum on see, et ma sain aru, alles mingi pool aastat tagasi, et mul on aru saam, et ma pean hommikul üles ärkama ja ma tohin alles õhtul puhata. Nagu alateadlik aru saam. Nagu yeah. Ma ei tea, kus see tuleb, ma... Jah, sest mõttes, et kui ma kunagi plaaniks uuesti teraapiasse minna, see oleks üks nendest asjadest, mida ma seal räägiksin, sest ma ei tea, mis lapsepõlve mustritest või asjadest see tuleb. No sa oled nii harjunud ju, sest et Eestis ka ju koolis see ongi see, et sa õpidki õhtuni, sa tuled koolist koju, sa hakkad õppima ja sa õpid ja sa teed need asjad lihtsalt õhtuni välja. Plus mul ka mõlemad vanemad töötavad kodust, ehk nagu ma näen iga päev, kui sa on tärk või tööle, siis istuvad arvuti taha ja... Eriti nagu mu isa, kes on nii hard worker, ta lihtsalt kogu aeg teeb midagi ja siis ilmselt, et kui sa seda kogu aeg näed, siis sul on tunne, et sa kogu aeg ei tee piisavalt. Yeah. Aga siis ma sain ka aru, et Maria, sa oled kodus, et nagu see, et sa nüüd oled, et sul on kogu aeg nagu the whole time in the world, kogu vaba aeg maailmas, et teha tööd ei tähenda, et sa peaksid seda tegema. Täpselt, jah. Ja see lihtsalt, ma arvan, et see on nii oluline õppetund, mida just minu vanuses õppida, sest tuleb ülikool, tulevad igast nagu uued asjad ja see on nagu minu enda ülesanne kätt pulsil hoida ja aru saada, millal on aeg nagu puhata ja millal on aeg just efektiivselt tegutseda, et ma ei raiska seda hea tööaega, aga samas ma ka ei tööta ennast üle. Ja no jällegi täpselt vastupidi, mul on see, et ma olen nii laisaks just läinud, mul on mitte miski ei hoia mind tagasi sellest, et ma päev läbi filmiks videoid, monteeriks videoid, teeks influencer tööd, on ja mitte miski ei hoia mind tagasi, aga mida ma teen? Okei, okay, ma ei maga enam poole päevani, aga ikkagi ma magan nagu pikalt. Jah, okei, okay, ma käin väljas, ma liigun, ma... Noh, olengi mingi lähenõue, võtan nagu selle aja, et... Tegeled endaga. Ja aga siis ma tulen koju tagasi ja siis ma istun arvutisse ja siis ma olengi mingi, no mul peaks monteerima, aga no ei viitsi. Ja ma enam isegi ei mängi videomänge. Ma lihtsalt istun, ma vaatan YouTube videoid. Tead, ausalt öeldes ma isegi ei tea väga seda. Ma istun arvutisse, ma lähen Discordi, kus mul nagu sõbrad mingi mängivad videomänge, ma hängin nendega seal ja lihtsalt istun seal, lihtsalt tiksun ja olen, sest ma ei viitsi mitte midagi teha. Ja siis õhtun mingi magama minemisega, mitte miski ei hoia mind tagasi, et ma läheks normaalselt ajal magama. Ei, ma istun seal tooli peal, ma vaatan mingit ASMR videoid, ma avastasin ühes üks ASMR-artisti nagu Esperanza, kes peksab sind okstega. Mida? Taitistab sulle näkku. Nühib siin kanamunadega, see kõlab kõik väga kinki, aga see ei ole, see on mingi Hispaania kultuuri, Mehiko kultuuri, okay. Sükka nagu mingi rituaal, kus ta võtab 2 kanamuna, nühib sulle, siis teeb katki ja mingi vaata, kui stressis sa oled. Issand. Siis ta võtab pudelist püha vett, mis on nagu roosidega immutatud, valab seda suhu endale, et tatistab üle tervesu keha, siis ma vaatan neid videoid. Oh my god! Ja ma nagu südamest naudin. Ja siis kell on mingi 4 öösel, ma mingi, peaks magama minema, siis ma lähen magama ja siis ma ei tee mitte midagi.
Ühelt poolt ma arvan, et see on täiesti okei, sest mõtlesin, ei, see on, sest ma saan oma asjad ikkagi tehtud. Jaa, täpselt. Aga nagu see, mis sinul on, et sa nagu matad ennast töösse, ma mäletan ka need kõiki su instastoorisiga. Praegu ka mingi, reedad on töödeks, mingi, mida reedel ma magan. Ja nagu asjad selles ka, et kui sa praegu vaatad nagu millised, okei, okay, muidugi see on väga suur üldistus, ütleme nii, et ma tean rohkem inimesi, kes on nagu sina. Ja siis mõttes, et normaalne on ikkagi praegu vaikselt suve oodata, ennast suve moodi sättida. Ja vähem olen mina kohanud neid inimesi nagu mina, kellel on kohe vajadus midagi teha. Aga samas ma ütleks, et see on hea, sest et see näitab, et sa oled unikaalne, sul on erinevusi ja see on väga igav, kui me kõik samasugused oleme. Jällegi mul on tunne, et kui ma teen oma neid reeded on töödeks, storisid, siis mulle tunne, et mitte keegi ei saa samastuda, sest mitte keegi pole nii hull kui mina. Aga kas sul ei ole tulnud mingeid vastuseid ja asju, mingi omg sama? Väga mitte. Aga päriselt või? Ei, nagu mulle ei tule küll ette, et oleks tulnud. No ma vaatan neid su storis alati mingi jälle mingi mattes, matsin ennast töös, olen ainult tööd teinud, istub seal oma peegli eest tooli peal mingi, kas kellelgi teisel ka reedel tuleb motivatsioon ainult tööd teha, siis ma vaatan mingi ei. Okei, okay, kas see reede motivatsioon on see on for real, sellepärast, et siis sa tahad nagu päeval teha nii palju, kui sa jõuad, aga nagu see on ainult selleks, et ma reed õhtu laupäeva pühapäev proovin üldse mitte midagi teha. Mm-hmm. Et minu jaoks nagu seal on ikkagi see erinevus. Mitte nii, et ma lihtsalt reedel panen hullu ja siis laupäeval läheb sama tempo järgi edasi. No jah, samas võibolla mul see põhjus on see, et ma ei käi koolis juba mitmendat aastat, mul ei ole seda rutiin, ehk siis minu jaoks kõik päevad on samad. Ja siis ma teen tööd siis, kui ma teen. Siis, kui väga vaja on. Aga ma reaalselt arvasin, et sul tuleb nagu palju neid inimesi, kes on mingi, jaa, mina ka. Võt, selles mõttes ma proovingi nagu, hetkel ma olen täpselt selles vaasis, kus ma proovin leida nagu seda tasakaalu. Et ühelt poolt ma proovin ise jälgida, et ma liiga palju ennast läbi ei põleta. Teiselt poolt ma ikkagi, noh, ma ei taha nagu ainult sellepärast ka mitte postitada oma neid mingid storyt või jagada seda, et toh, et mul on tõesti nagu hea nädal on, lihtsalt sellepärast, et äkki keegi ei leidi, et mu eesmärk on ikkagi jagada oma elu nii nagu ta on. Yeah. Ja paratamatult praegu ma olen nii rahul sellega, mida ma teen, et mul nagu meeldib seda mängida välja tööna. Nagu minu jaoks ei, see kuidagi saa aitab, et nagu esmaspäevast reedeni iga päev ma millegi kallal nagu päeval tegutsen, kui mul on jaksu, ma ärkan vara, kui ei ole, see on täiesti okei. Ja siis nädal vahetsed ma puhkan ja miski pärast mulle meeldib. Sellegi võibolla see on seotud lihtsalt selle uudes meil nagu peres asjad käivad. Ja, sa nagu samas nagu veits lähed go with the flow, aga sul lihtsalt see töökuse aspekt on seal juures, aga ma nagu, minu arust see on väga inspireeriv ja väga, no mul tuli küll praegu motivatsioon, et monteerida, mul isegi ei ole midagi monteerida. No ma loodan, et see toob motivatsiooni, mitte sellel ei ole see efekt nagu sina, kui sa seal tomatite juures nutsid. Et ma loodan, et ei ole seda, et keegi nagu halvasti tunneks. Sest ma ei ütleks, et sinu puhul on. Sest et mõndad inimestega tekib see hästi lihtsalt, aga sinu puhul, kui ma vaatan su neid stories asju, mul ei ole see, et miks mina ei tee, sest et sul on nagu seda relatability aspekti rohkem juures. Ma väga proovin, sest nagu sa on alati see, mida ma rõhutan, et mis kasu on sellest, kui ma olen mingi, ma kogu aeg teen midagi, aga siis ma ei jaga seda poolt, et see tähendab seda, et iga mõne tagant sa ei taha enam mitte midagi teha, sest sellest oled nii palju teinud. Jah, ei, minu arust sul on nagu väga timmis kõik need asjad. Ma ei tea jälle, kuidas me siia jõudsime. Me ma ei tea ka. Lihtsalt, kui kokku aga see ongi lihtsalt, see tervese periood on nii siuke enesarengu periood olnud, et see viibki selliste jutuajamisteni. Jaa, sellepärast, et nagu sa veedad nii palju aega ise endaga, et sa paratamatult avastad mingid asju. Yeah. Ja minu jaoks üks suur avastus lihtsalt oligi, et mul on ebatervislik suhe töötamise ja produktiivsusega, aga et ma olen ka nagu aru saanud, mida ma pean tegema teisiti, et seda noh, paremaks teha. Jaa. Yeah. Ei, väga, väga mäed respekt selle eest. Aitäh, aga mul on siia nagu, tulesid veitsele karantiini teemalde tagasi, mul on üks küsimus ka ja nagu, oh my god, see on Polli küsimus ka. Aga küsin sinult enne, siiski prioriteedid. Et kas sina nagu tunned, et see maailm üldse saab kunagi samasuguseks tagasi minna, nagu see oli enne karantiini? Kus juures ma mõtlesin selle peale, siis ma mõtlesin, et issa, ma võiks terve episoodi sellest teha. Kuidas nagu kasvis see sama töö aspekt, millest me just rääkisime, esiteks ma ei saanud olla ainuke, ma arvan, paljud inimeste jaoks nad siit aru, kuhu nende aeg kaob, et kogu see enesedissipliini asi ja ma arvan, et selle koha pealt näiteks töömaailm ei lähe kunagi enam samasuguseks. Yeah. Me ka rääkisime tegelikult peres sellest, kuidas eluaeg on olnud kesklinna korterid, vaata nagu kesklinnas elamine, mingi üli selline nagu luksuslik asi, mida teha. Ja sellepärast, et siis sul on hea lähedal tööl käia.
siis ma mõtlesin, et kui paljud töökohad tegelikult selle karantiini ajal kolisid koju, inimesed Jaa. Hakkasid kodus tööd tegema, tehnilised võimalused on ju ammu kõik olemas. Ma tahaks näha ühtegi inimest, kes nüüd vabatahtlikult lendab kuskile, ma ei tea, Brüsselis selle koosolekule, Jaa. Sest tegelikult need tehnilised võimalused on nii head ja ka inimesed töötavad võimalusel palju rohkem kodust. No muidugi seda ei tea, aga nagu minu teoore kohaselt. Mm-hmm. Ja kas siis on ka nagu populaarse mäkki rohkem äärelinnades elamile ja nagu kogu see asi? Ja, kus juures ma ei ole selle peale niimoodi mõelnud, aga väga, väga nagu plus üks. Ma sest... ei mõelnud ise selle peale, mu isa tuli selle peale, aga ma mõtsin hiljem küll ise. Ja ma olen alati olnud see linna inimene. Alati, noh, ma olen nagu maal elanud ka ja ma olen alati mingi, ei, mina kolin linna ja... Ma nüüd elan Pärnus on ja okei, okay, ma elan Pärnus suht linnas, aga Pärnu on ikkagi rahulik koht. Ja ma mõtlen alati Tallinnas käis mingi issand jumal, kuidas inimesed jaksavad siin mingi kesklinnas selle kära sees elada ja liiklus on õudne ja ma nagu ka läbi selle, sest et enne seda ma olin väga suur linna inimene, ma tahtsin väga Tallinnasse kolida kesklinna kuskile. Jaa. Vabaduse väljaku lähedale ja Viru keskuse juurde, et on hea minna uue, aga nüüd... Nagu ma ise praegu elan ka vanematega ja me elame nagu linnast natukene väljas, me elamegi täpselt üksse nagu linna piiri peal ja see on ikkagi nagu hoopis teine asi kui linnas elada, kus me nagu enne elasime ja olimegi nagu kesk linnas. Yeah. Ja nüüd ma mõtlen, et mitte kunagi ma vabatahtlikult, no siis mõtles, et ma ei välista, et kui on mingi ülikooli aeg võib olla, nagu siis võib olla ongi tõesti mugav, aga peale seda nagu mõtle, kui palju töökohad tegelikult kolisid nii-öelda koju ja kui palju efektiivsem see on, sai raiska oma aega kontoris istudes sinna sõites, sa ei maksa parkimise eest, sa ärkad omik ülesse ja sa hakkad kohe asjadega pihta. Yeah. Ja ma lihtsalt mõtlen, et huvitav, kas see on selline suurem muutus ka või see oli pigem lihtsalt? Ei, ma ikkagi arvan, et sest inimesed näevad, kui palju efektiivisem see on täpselt, nagu sa ütlesid ka, miks peaks minema tagasi ja need moodused on nii, nagu ma ise juba meie saatega panime tähele, et noh, muidu, meeldan, et ma vist võin rääkida sellest, aga muidu castingud ongi alati nagu koha peal olnud, aga nüüd me ei saanud kõike castinguid koha peal teha ja siis inimesed, kes on teinud castinguid, terve elu, teinud seda tööd ja nagu koha peal inimesed kutsunud, saad aru, et oh, see on nii palju lihtsam teha läbi neti ja videokõne ja sa saad täpselt sama tulemuse ja täpselt samamoodi inimesega rääkida. Yeah. Et see muudab nii palju igas ametis ja igas selles kohas. Ja tegelikult nagu need nii-öelda tehnilised võimalust on alati olemas olnud, yeah. aga nüüd kogu nagu läbi selle, et nii suur kogus inimesi neid päriselt kasutama hakkas, need on ka nagu arenenud ja nüüd need on nagu tegelikult tõesti tipptasemel ja sul ei ole põhjust. Noh, kui see midagi füüsilist koha peal tegema ei pea minna kohale ja me oleme nagu harjunud ka, kui varem oli see, et video kõnes mingi, ma ei tea, mõtted ei liikunud nii hästi, siis tegelikult pole seda probleemi enam, sest kõik on nii harjunud sellega. See on nii tänapäev, nii nagu aktuaalne asja, nii sõsigi, jah. Nii et see on minu vastus sellele, et ma arvan, et noh, kindlasti osaliselt me lähme normaalses juurde tagasi, me ikkagi käime kohvikutes ja käime kuskil festivalidel loodetavasti. Aga selles mõttes on mingid osad, ma arvan küll, mis ei tule sellest samamoodi välja, aga see on ainult hea, see on areng, see on nii-öelda edasiliikumine. Ja ei, ma nõustun. Ma nõustun kõigega, mis sa ütlesid. Nii, et antke siis siit Instagramis pollist teada. Jaa, poll oli, et mis siis teie arvate, mis rahvas ütleb? Kas teie arvate, et maailm läheb tagasi samasuguseks nagu teine oli või mitte? Võt, antke teada. Mul ei ole rohkem teemasid. Päriselt? No ja, minul on siia lõppu võib-olla midagi just head kokkuvõtvat, mida ma ka enne natuke puudutasin. Ja see on nagu selline asi, et kus esimene... No oota, ma mõtlen, kevadel algas oli suvel sügis. Nüüd nagu sellel... Aastajad uuel... on selgeks. Nüüd sellel uuel kevadel, kui jällegi ma olen kodus olemisega ära harjunud, ma olen nii palju positiivsemalt nagu vaadanud, mida ma igapäevaselt teen. Nüüd teate segatsus, ma tean, kas ma seletan. Kuhu mu aeg kaob? Palju ma aega ise endale võtan, millised on mu harjumused igapäev, kas ma olen harjunud palju magama või ma olen harjunud kella kolme Netflixi vaatama. Mingid sellised väiksed asjad, mis nagu tunduvad nii teisi järgulised, aga tegelikult su nagu iga, nagu okei, okay, see läheb väga tiibiks, nii et proovige kaasamalda, sinu igapäevane elu, sinu õnne, tase, need emotsioonid, mida sa koged, on kõik seotud sellega, milline su päev välja näeb. Ja mis palju, harjumused on. Täpselt. Nüüd ma sain selle kohta väga palju inspiratsiooni tervisemuusiumi näitusest, kus ma siis koostööraamas käisin, aga mis oli reaalselt parim näitus, kus ma kurgi käinud olen, kus
seal räägitigi nagu teaduslikumalt lahti, et on küll jah, üks õnne tase, mida nagu nii-öelda üks õnnelikuse tase, mis meil igapäevaselt läbi elu on, et sa võid küll korra võid tunda mingid emotsioon olla õnnelikum, aga sa ei saa kunagi nagu progressiivsemalt õnnelikumaks, sest meil on ainult mingi üks spektrum emotsioone, mida me saame tunda inimestena. Mm-hmm. Aga nagu need asjad, mis sa iga päev teed, on ju need, mis kujundavad selle, kui hästi sa ennast oma kehas tunned, oma kodus tunned, yeah. mis iganes. Ja minu jaoks see oli nii hea võimalus nagu tegeleda oma harjumustega ja vaadata, kuhu mu aeg kaob palju, ma aeg üldsegi raiskan, teha lihtsalt self-care'i üleüldiselt ja noh, me olime lihtsalt nii pikalt üksinda, et me olime sunnitud endasse vaatama ja see tuligi kas kergemalt või raskemalt ja mina lihtsalt igal juhul väga nautisin nagu seda protsessi. Ei, väga nagu tore. Eks ole? Sorry, see oli nii nagu hea jutt ja nii hea sõnum, et ma lihtsalt olen mind blown. Ja ma arvan, et kui näiteks kellegi, kes kuulab, võib-olla sellist kogemust ei olnud, et neil ei olnud mingi mingi self-care ja mingi uus, ma ei tea, uus aasta, uus mina, mis iganes, siis nagu see on ka täiesti okei, aga samas see on jällegi asi, mille peale mõelda, et mida sa oled sellest aastast õppinud, mida sa oled õppinud nagu enda kohta, kindlasti on, kõik õpsid midagi, see on nagu vaieldamatu. Absoluutselt. Ja kuidas sa saad neid teadmisi nagu kasutusse panna, kuidas saad ära kasutada seda, mida sa enda kohta oled õppinud? Ja nagu ärge sa ka valesti aru, sest mõtlesin, et harjumused, self-care, see on kõik väga tore on kell 8 hommikul ärgata, aga ma ka ei viitsi. Ma reaalselt just alustasin uuesti oma vlogidega, kus esimeses vlogis ma rääksin, et jaa, mul on uus hommikurutiin, kus ma venitan iga hommik, sest mul on seljaprobleemid. Ja siis ma 2 nädalat järjest venitsin ja ma ei viitsin rohkem. Nii et siis mõtlesin, et see ei ole kunagi, kindlasti alati nagu tuleb see esimene high ja sa oled motiveeritud, alati tuleb motivatsiooni langus. Ja yeah. see on okei. Okay. Täiesti okei. Okay. Ja asja, mida ma olen õppinud, on, et nii-öelda sätid, nagu peas prepeeri selleks, et see motivatsiooni langus tuleb. Ütle endale, et see on okei, okay, kui see hetk tuleb, aga juba säti vaikselt valmis, et su maandumine oleks pehme. Et nagu ma ei tea, kui sa tead, et sul praegu on täiega motivatsiooni trenni teha, siis võta see motivatsioon ja tee. Yeah. Aga samal ajal, noh, ikkagi mõõdukalt. Ja täpselt, nagu valmistu selleks, et sul võib tulla see motivatsiooni langus, ükskõik mis teemaga see on, aga ära suhtu sellesse nii, et, no, et mida ma siis ikka teen, kui mul nii mingi hetk see asja ära kaob, vaid pigem nagu võta see motivatsioon ja kasuta seda ära. See on üli hea, sest mul on trenniga alati, jõuame treenirute tagasi, millest ma alussin, mul alati on see probleem, et kuna ma üleüldiselt olen hästi kõik või mitte midagi inimene, nagu see on reaalselt see, kuidas mu aju on ehitatud, siis mul on nii raske alustada uute harjumustega, kui ma juba tean peas, et üks, et ne kukuvad ära. Yeah. Nüüd ma kus juures hakkan peagi lugema ühte raamatut harjumuste kohta, sest ma kindlasti tuleb väga palju põnevad asju, mida ma ka siia podcasti toon, aga ma sain kõrre, et minu suurim probleem on see kõik või mitte midagi mindset. Yeah. Ma ei lähegi trenni, sest ma tean, et ma nädalaga jaksan ja siis ma ei viitsi. Yeah. Aga oluline on see, et iga kord, kui sa viitsid, sa siis lähed. Sest ainult see on nagu ainu siis, kuidas sa reaalselt midagi tehtud saad. Ja seal on see ka, et noh, ongi, sul võibolla, kui sa võtadki selle kasutusse, sa käidki, no trenni aspekt, see on nii lihtne alati läbi trenni kõigest motivatsioonist asjast rääkida, aga ongi, sul tuleb see trenni motivatsioon, käidki näiteks 2 nädalat jõusaalis, siis rohkem ei viitsi, tuleb pikem paus. Mingi hetk see motivatsioon tuleb ikkagi tagasi ja kuna sa tead juba, et kuidas see sind varem tundma pani, kuidas sul seal varem oli, siis okei, okay, ja käid nüüd näiteks 3 nädalat, tuleb jälle paus, aga eeldatavalt on see paus lühem ja see motivatsioon kestab kauem. Ja lõppu nagu sirgel on sul ju, nagu, kui sa niimoodi tükihaaval edasi lähed, siis sa jõuad ikkagi kaugemale kui see, et sa lihtsalt üldse ei lähe. Plus, nagu kui tulebki see uus hetk, kus sul on aeg uuesti alustada, uuesti ennast käsile võtta, siis sa võtad endalt selle pressure ära, et sa pead mingi ülitubli olema. Yeah. Sa pead kõik oma eesmärgid täitma. Ei, aga oluline on, et sa neid eesmärke sead ja vähemalt proovid. Yeah. Nagu, see on oluline, et sa oma 5 eesmärgist päevast kõik ära täidad. Oluline on, et sa üldse neid kirjutad, et sa üldse selle peale mõtled. Yeah. Ja no väga tore, kui sa nendest paar tükki saad ka täidetud. Yeah. See juba see nagu alustamine on nii suur asi ja nii nagu suur protsess. Ja see on lihtsalt mõtteviisi küsimus ja mul on tunne, et see on nagu läbiv teema kõikides nendest punktides, millest me täna siin rääkinud oleme. On küll, ja ma lihtsalt loodan, et see andis võibolla motivatsiooni või mõtlemisainet kellelegi, kes veel ei ole ühtegi suurt muutust või midagi sellist kogenud kogu selle aastaga. Ja kui ei, siis see on ka täiesti okei, okay, nagu good okay. for you, kui sa nagu stabiilne olid ja hakkama said ja sul sellist nagu suurt emotsionaalset rollercoasterit ei olnud.
aga ma olen suht kindel, et kõigil oli, nii et ma loodan, et see episood äkki veidi aitas ja kui ei aidanud, siis äkki lihtsalt põnev kuulata. Jep. Ei, ma arvan, et oli kindlasti need, kes tundsid ennast ära, neil on ära tundmismoment, kes ei tundnud ära, need lihtsalt nautisid ja võibolla tundsid ennast paremini. Jaa. Tänu meie probleemidele. Anyways, ma arvan, et me võime siit vaikselt otsad kokku tõmmata. Ma loodan, et teile see episood meeldis. Andke kindlasti tagasi seda, et võite meile eraldi kirjutada. Insta DM-i näiteks või ükskõik kus... No, Insta DM-i. Ma ei uurinud, kus juures seda, aga Spotify saab viite tähta anda, aga vist ei saa. Aga ma tean kindlalt, et kuskil saab. Apple Podcastis saab minu seal, vast. Seal... Ja see on Apple podcastis. Ja see on Apple podcast. No pange saamas. Apple podcastis 5 tähte, no 4, kui nagu ei meelda, aga kesilast allandke. Ja Spotify's kindlasti followge ka ja meid mõlemad Instagramis võib ka followda. Ja nagu ma ka iga episoodi lõpus ütlen, siis andke teada nagu sisu poolest, kuidas oli, kui on mingid uued teemad, et me tegelikult praegu salvestame mitu nädalat neid ette. Et kui midagi väga suht vahepeal juhtunud on, siis andke andeks, kui me sellest rääkida ei jõua, ja. Aga me lihtsalt graafiku pärast algus teeme ette, aga siis peagi meil on selline umbes 1 nädal ette rutiin, ja. Et me jõuame vahetult teie tagasside võtta ja seda ka nii-öelda rakendada. Ja et hetkel me ei ole lihtsalt harimatud, vaid me lihtsalt ei näe tuleviku ette, sest me salvestame ette. Jaa. Nii et minul oli suga väga tore vestelda täna siin. Minul oli sinuga ka, Maria. Ja ma loodan, et kõikidel kuulajatel oli ka tore ja kuuleme teiega juba järgmisel nädalal uue episoodiga. Jep, saab ka. Tšau!